Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahérottí zaiyóre, edinna, e ruzar age zaiyóre, tinnúa manúic deikkó, añí nam noloir, ín gandá manúic, ín nam luwa noforer, sinó bekkúne. Ítara zaiyóre de asé, Rohingya refugee kempottú 50,000 Rohingyar fuaindóre Mog bagi Thumen Naingol loi de asé, Lamar maze de asé, tará boiçók boi, Ali Kodomor, APBn fulicó tarár maze sáñt di, héngorí, ítara Mog bagi loiyóre 50,000 Rohingya fuaindóre Mog bagi loiyóre milai di. Hotá yián añár muúntu hoóidde no, Borma hókumotor midiyattú Zomin Thongor muúntu hoóidde onora fúinno. Buijjó né, ehón fura duniyai bekkún giyé hóbor yián. Te ítara yián goríyore, ebbe ahéri plan ítarara, e Mog bagi loi de asé, ziínoré milai diyé Rohingyar Mog ókkol, en hóbor diri. Ín maze ítara de asé kamiyab ói no fare. Yar moto aiyóre online or maze aiyóre ítara Zoom conference goríyore ítara ki hoó dóijje, hoóde añárattú PDF bana foribó, strong hátiyar dóijje din laibo, strong tonzim laibo, hásatan Mog loiyóre arbaró bidhuk gorá foribó, añárattú de asé agreement gorá foribó. Hotá iín hoónor motolob ki zano né? Yar agottú zedún goijjíl, Rohingya koumolla ham goríbo hoi, bekkún onorá añí dehái di iín goijjé diya. Koumor ham honó goijjé de nái. Koume zibá hókor jomaat banaiyé, strong party, hátiyar dóijje tonzim, ibá koume banai félaiyé, ítara báfa sinta aijjó gorédde hoódde. Ekin koume banai félai, ham uddá gorí féle. Buijjó né? Ítara íbare tobá goríbolla. Ze duggún yar age goijjé, dehái di di no, ehóno ziín goríbo hoóra, e Zoom conference goríyore, iíno ódode e tonzim híbare tobá de borbad goríbolla, ítara ibá step abbar noiya gorí loiyé de. Hotá fura Rohingya koumottú buzá foredde. Zedún ítarar age plan ókkol accíl, iín bekkún ódode koume banaiyé de, ARSA Alikinore tobá de borbad goríbolla ítara gílo goijjé yó. Háleke kissú tarár ekkán bigari no fare. Añára dekí de ARSA hoóde tonzime agottún aró strong beci ói giyé, ar alhamdulillah, aijja kailla de hoór. Yar baade ítarar plan bekkún fail ói zai baade, ibá ar uggúa noiya plan loiyé de, online or maze aiyóre Zoom conference gorí koumore message dedde. Hé, íbar main hotá óilde Mog bagi loi zibá abbar tará leththo goríyore de asé, meeting goríyore agreement goríbo hoór, ibá ítarar main moksod ibá. Ibá kiyólla hoódde hoi fare né? Military duñraiyóre Arkanor zominor maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hók loi dibolla no. Yián fura koume buzíyo faro. Ítarar moksod, yar age zedún goijjé, ehón gorér, mumkin ki goríbo de? Ódode koume banaiyé de, Alikin hoódde, ARSA hoódde tonzim íbare tobá de borbad goríbolla. Buijjó né? Háleke híbare Allaye héfazot gorér, mumkin goríbo, híbare fura koume banaiyé de. Ítara aijjó báfa sinta gorédde hoódde. Koume banaiyóre koume ham uddá gorí féler. Buijjó né? Ítarar zubanor maze, ítarar sogor maze Allaye ki diyé hoi no fari. E hoór hotá ítara hoité ítarattú ki dhor lagedde, ki corom lagedde, naki inca ekrar lagedde, keénte hoi no fari. Asé de Rohingya koume banaiyé de tonzim híbare strong goró. Hotá yián kiyólla tarár zubanottú no neler. Yián kiyólla no neler. Ó Rohingyar, ei, ki hoitam tuáñrare yá? Gundha ókkole hoó foredde. Tuáñrattú hotá yián kiyólla no nele. Bout bar gorí sailé zano né? Bout dhila gorí sailé zano né? Fel baade fas ói faijjó né? Toi muúmikká zibá gorór, tuáñrattú hoó foittó de ki zano né? Tuáñrattú, tuáñra zano ki hoó foredde yián no hoór. Koume dehái dedde. Abu Majid hoódde, koume dehái dedde. Tuáñrar galottú hotá uán nelo. Zibá koume banaiyé moidanor maze asé, ARSA Alikin hoódde íbare mozbut goró. Híbare mozbut gorá sára koume hók no faiba, Arkanor zomin zai no fariba. Rohingya koum. Hotá yián hoói do. Tuáñra zetodin hotá yián no hoó, buijjó né? Ó tuáñrar gandá e plan in honodino fas no óibo, kamiyab no óibo, hotá buijjó? Ó Rohingyar activist nam or uore Rohingyar háin ókkol, Rohingyar gundha ókkol. Zeto dhoilla goríba goró goi tuáñra. Zoom conference no. Buijjó né? Zeto dhoilla tuáñrattú conference asé goró goi. Háleke tuáñra ziyán step loiyó, tuáñrar plan program zennán yián koume zani fare, buzí fare. Tuáñrar plan koume zonna banaiyé. Tuáñra yá ze báfodde, strong hátiyar dóijje to toiyar goríbolla. Lekin koume yar bout age báfiyóre banai félaiyé, moidanor maze ham uddá gorér. Tuáñrattú híbare tobá de borbad goríbar tuáñrar moksod, tuáñrar plan program. Buijjó né? Tuáñra age goijjíla de bekkún fel ói baade, yián noiya gorí abar step lodde. Tuáñrattú yián goríbar bezai koume dehái dedde yián goró. Tuáñrar zubane hoói no faredde, lekin dile hoór. Koume banaiyé de tonzim Alikin hoódde, ARSA hoódde híbare strong goró, aró strong goró. En hoó, en hoó sára tuáñra honodino tuáñrar plan age no baríbo. Omi omi ói no faribá. Buijjó né? Yián hoó foribó tuáñrar muúntu hámaká. Zetodin fán yián no hoó, tuáñrar zeto dhoilla plan asé, ín bekkún felaibó. Yián Abu Majide hoódde no, fura koume hoódde. Tuáñrar zetólla plan asé, muúmikká e fisé goijjó de ín de fel ói giyói goi. Muúmikká zetólla plan ókkol goríba, ín bekkún honódino fas no óiba fel baade. Illa ekkán rasta asé, yián ki zano né? Ziyán koume iktiyar goijjé. Koume zibá tonzim banaiyóre Arkanor zobinor maze hatta aijja foijjonto 6-7 bosór fán ítarar Allaye hefazot gorér, ítara mouka loile ham gorér. Dekór aijja ailla uddá. Íbare support gora sára, buijjó né? Tuáñrare hoóidde hás gorí. Koumor namor uore activist ókkol de ítarare hoóidde. Buijjó né? Tuáñra mukóttu hoó foribó. Fura koum, tuáñra zibá tonzim banaiyó, íbare strong goró. Íbare strong gora sára honódino Rohingya koume hók no faibó, honódino Rohingya koum Arkan zobinor maze wafes zai no faribó. Yián hoói do. Yián hoó sára tuáñrar zetólla plan banaiba, hín fel ói zaibó goi, honódino kamiyab no óibo. Hotá buijjó? Ar dalal ókkol, dalal ókkol zin ere social media maze ítarar hotá loile uror, koumor zimmadar banai dór ítarare. Ín tuáñrar ki hoitám, Afganistanor uzu saiyó ek nozor, buijjó né? Añí beci lamba no zair, baiththá gorí dehái de edinar mamela. Afganistanor uzu saiyó ek nozor. Afganistanor Amerikare support goijjé, hínor uore ki halot guzoijjé, plenor fagor uore boi zaite, bútore no añçer de Amerika daibar maze de asé, plenor fagor uore boi, fangar bútore goli, héng gorí uddá dai no fare. Buijjó né? Plen urhan diyóre bekkún zori fori mori giyé goi. Buijjó né? Deikkó de halot. Tuáñrar zin dalal ókkol asós. Buijjó né? Ere social media maze de asé baiya hoódde tuáñra ya. Tuáñrar halot endilla óibo din sai táko, buijjó né? En no goijjó, hók gorí uraiyó. Tuáñrar dile hoór, lekin zuban no kúledde, tuáñrar to zuban kúla foribó. Koume banai de tonzim íbare strong gora sára Rohingya kamiyab no óiba, yián hoói do, yián hók hotá de. Yián hók de. Ar tuáñra zedún gorór, ín bekkún batel. Ín honódino kamiyab no óiba. Buijjó né? Koumor support sára, koumor ettefak sára, koumor unity sára, koumor mocuwara sára, tuáñra zetólla ham goríba goró, honódino tuáñra kamiyab no óiba. Yián guarantee diya hotá, buijjó né? Añí arekbar hoóir. Decór bútore asé de, koume banai de tonzim íbare strong gora sára Rohingya koum kamiyab no óiba, ítar íbare strong gora yián hoói do. Buijjó né? Yián hoói do, yián maze faida asé de. Buijjó? Allaye onorare hedayet gorouk, musolman hísabe yián hoó de. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.